Jadi boha dilala hamu amangboru nami, raja nami? Nga boi tapungka pangkataionta. Mauliate ma molo songon i amangboru nami. Di ari na uli tutu di bulan na denggan on, naung tangkas tutu tapaihutihut mulai sian na sogot. Di na mangururhon hita di anak dohot di boru. Di boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe hela nami. Jadi hata ni natuatua do na mandok, raja nami. Asa tektek di na mula ni gondang, serser mula ni tortor, sise mula ni hata. Asa artia bona ni ari, sipahasada bona ni bulan. Binsan ma tong mata ni ari, poltak mata ni bulan. Tong asa tangkas hita amangboru na mangkatai, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Jadi mauliate ma tutu tadok tu Amanta Pardenggan Basa i di ari na uli di bulan na denggan on. Nang di hita pe saluhutna, tong dohonon nami ma hata mauliate. Jadi mauliate ma tutu amangboru. Di sipanganon masak naung pasahathon hami. Bosur hami tutu mangan i marlas sagat dohot marlompan panjuhut. Asa pamurnas ma tutu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak paniali ma i sipaniak holi di loja. Suang tutu tuas nami ma i sitio-tio na tinaonmuna. Asa dohonon ma tutu amangboru songon hata ni na matua na mandok. Asa bagot na marhalto ma inna niagatan di robean. Horas ma tong hami na mangkasagathon, sai lam tambana ma di hamu sinadongan na mangalean.